Len ar nín ag saoilú eisiarí na hÉireann ó scá docrach fandéim COVID-19, agus ar nán mar atá sé ag follant I grúcás de bhar aspa measa ar an gochrimíocht iad a riachtainna siúntíl agus camas a bheocan an phleanad. Cén teachtaireacht is cuí a heola an blian seo ar Lá Fhéile Pádraig fehes a hÉireann. Cén teachtaireacht is cuí le hÉireann I go Éileann agus muintir na tíre fudfad na crinne, iad go léir san áramh, éireann go gúcis agus iad siúd atá díreach taca chun na tíre, a roinnt le céile an blian seo ar lá éile ar néfátrún. Beidir agus cún sé súile an mbliana, gur a bardún an lá a bhúnú ríis ar scéal néf Pádraig, scéal cóchtach mitisach as a dagan ar lá náisiúnta, scéal a cuireann muid ó scóran dawn ar fátar an 17 Márta gach blian. Is mar sclábhí a tháinig Pádraig go hÉireann, déala sé agus dil sé ríis. Imeach a beithe, tá sé lonathe I munclach ar nimirc ag éireannacha. Ar deachtarí man an cúla, I meas geisimircha néúhí sé díag raibh an North Mór, agus cailtanas ar níine a déalaigh ar wathal na slánó I níag an gharta. Is fiú dúine cumada guimhne I gcóna, gur a bí ar scéal ná sa bhliain nédig sa héan, bhí formhór na néireannach a rogach ar Ileán na hÉireann ina gcónaí thar lear. Lá speisialta sé Lá Fhéile Pádraig mar sin, le cuimhnacána dhéanamh ar star ar nimarcach. Is deis phoiblí freisin, mar éon le mhuintir, ar mhuintir agus polasathe Somália is a géin. Sna háitin súlainn míoch éireannig ag Cana, in arda notha, ar Lá Fhéile Pádraig trá, tá thar ag ghlacú pórta na nachana le phoiblí imeachach gur fudan dain. Phoiblí sé iad seo, a bhfuil na cianta caite acha ag sáú cuinsi rathe. Dúine mar éireannig, ba éh Pádraig an teachtra a tháinig thugann, a thuglis tiúmna faoin gúachta a muid an duine féin, sbrid a bhún le crí na déanachta. Imeachach a beithe, a dúmpa leis teachtar an imeachig bháil, agus a croigh gur a beidir I a nascú le faoinse eile an sprid. Tá gach cin lál, bhlóide agus sprid te bh muid an dan róin duine táhachtach. Dehan ar batrún Pádraig, an gá speisialta bhain lena teachtaireacht a íisteach sa bheast an nádor, dá cumas, agus gealtanas a bheocanna tré cománta íse sa spiridáltacht gúcasach. Ar Lá Fhéile Pádraig fes a hÉireann, me bhrítar dúin go rainan muid go léirún bhúrt an spláchas agus an géirgála tuiscint a áil. Tuiscint ar féidir lé, gach teorin a hárú. I gach fálam a COVID-19, tá léirgus do hÉireannta le fáil. Ní hamháin go bhfuil orrin go léir le céile teach trí ceann na pandéma ach an mórtas sotal agus dímas a bhaineann le smacht le choirmhaim agus le héisih a cordin. Stratéisi síle bahiad seo, a dága lorig go bhfuir meas badéanachta agus dawn I mhuil. Tá an deisach in inis le bliana nuas, I núca dhéanamh na fiúnta sí túramí sin a chuir an dalamalógar in madar le céimhuitéin. Tá go leor le cathbhúin, agus biúdúin a dhéanamh gan bhuiil. Mar hampla, is cinnta nach bhfuil cogad a dhí le teachtarthaíochtáin. Mar sin nuair a theachtar a lais, éacht ó líochta a dhéanann gálar a hachant nó a réiteach. Ba cordún an écht sin a roinnt, in anna dé cumá dúin féin le haragad a hiileh I gomórtas trádála mí choral. Beg spás an áhais nuair a eilúnbeit ó COVID-19. Agus beg an táhais seo stúra ar lúcanna úra, a dhéanam muid clachta ora agus muid ag tuairt faoin ar doras nua le céile. Agus muid ag teacht amach ó scá COVID-19, biúdún ólas a scapa ar bhain damdala troscó rointte a thógáil. Tá muinins na focail scríofa ag dul léig. Ní mórdún an muinin sin a bhunú. Mbliana is cinnta go méid acranna. Cé go méid cuimhní an de chrosán amatá caite, beag díma an freisin, go méid gála traséile chur a rá ló.
Jenemis cóhrón leis na daoine sin gur bhacht an tunad í an teachtaireacht an gadrah agus teangóháil sa bhíorsail. Bhealach ó nua mbliana stúrfar an tahantas tábhachtach seo dar batrún. Tobar an dóchas dúin ar fad. Is féidirlín fála móig mar a jenan muid I gcóna. Agus na blianta amach roin nuair a bhálóig muid le céile ag na mórsúla a ríis, ní bheith muid itse ag an toltas. Cuimh nóid siar ar Lá Fhéile Pádraig is fethe sa hÉireann. Agus an tús a cuirimid leis an tros nua. Is trus is seo a bhfuil fánar in a roinnt leis an dán mór, agus a mhuintir go léir. Ceanna roig lena a núcanna dhéanamh an meas don mháthar crinne, a bhfuil buint ag an iliad lé. Dágar néh Pádraig agus bríd, léirgeis agus críneacht cheasafach dúin ar hábhacht an nádúr. Amach an seo, nuair a cuimh nóid siar ar Lá Fhéile Pádraig fethe sa héin, go bhfuilimid le fuinmh agus fán, agus muid ag déanamh an saoil a chur na cairde ríis. Go máil, agus go cuaramach. Ba iad an ceol agus an crothaíocht ar nachfuin na líne pandéma. Agus casan muid ar ceol an crín ar nach féidir linteocht na focail, fuirmecha agsúla a bheochanna, féidireachtaí cleachta, eistir intis agus tríl go háitse na nua. Déanamid darafú, údar dóchas an andúin, seasamid amach an norachatas, isteach go fáinne le nú. San mhuintir na hÉireann, bhil an mhuintir is a dhéanamh lo siúd ar éireann I gcéad, bíag sin ó gúchas le haireacht nó trí cairde, agus é siúd freisin a cabhraigh le nar néireann an blian se go háirithe. Guim Lá Fhéile Pádraig sanna agus siacánta díobh go léir, agus dóibh siúd ar cuid lárnach de chlán na hÉireanniad, mar éon lena cáte agus cluinear fud an dain, berbánach,